Sekretáriu Estadu Arte no Kultura atualiza preparasaun Timor-Leste nian ba partisipa espozisaun daruak iha Bienale Venezia ba Xefe Governu. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, ho nia ekipa sábadu ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza preparasaun Timor-Leste nian ba partisipasaun espozisaun daruak iha Bienale Venezia, Itália, ne'ebé mak sei hala'o iha fulan Maiu tinan 2026, no sei partisipa husi Xefe Governu no mós halo abertura pavillaun. Hafoin enkontru, governante ne'e hatete, Primeiru-Ministru husu atu kontinua prepara didi'ak obra sira-ne'e, tanba ekipa ne'ebé sei partisipa iha espozisaun ne'e reprezenta identidade Timor nian. Ida-ne'e mak ohin ami hasoru Exelénsia Primeiru-Ministru, aprezenta i Exelénsia Primeiru-Ministru husu atu kontinua prepara liuliu ba artista, atu prepara didi'ak obra ida ne'ebé mak nia hodi atu aprezenta ka reprezenta Timor nia identidade ne'ebé mak ho kualidade ida di'ak, atu nune'e ema iha ne'ebá bele hatene di'ak liu Timor-Leste, liuhusi identidades, artes kulturais ida-ne'e. Espozisaun ida-ne'e sei halo iha Itália, iha sidade ida naran Venise. Hanesan ohin ha'u hatete ona, sei halo iha fulan Maiu tinan 2026. Ita seidauk deside data abertura entre data tolu ne'e, dia 6, dia 7, dia 8. Hosi ida-ne'ebá mak ita sei haree, sei koordena nafatin ho ita-nia, koordena mós ho Primeiru-Ministru, ho husu mós orientasaun, kombinasaun istória, arte tais, múzika, ou vídeos making, vídeos ne'ebé maka sei aprezenta ita-nia identidades kulturais sira. Kompletu liután, depois antes ita atu bá partisipa, ita sei lansa obra ida ne'ebé mak ita hodi bá. Iha fulan Abríl tinan 2024, Timor-Leste partisipa ona iha espozisaun arte internasionál ba dala 60, ne'ebé hala'o iha sidade Biennale di Venise, Itália, hodi promove obra no arte kontemporáneu oioin, no mós lansa filme ho pintór sira husi grupu Arte Moris no Fundasaun Alola. Ekipa kobertura, GMN.